Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mashallah, jazakumullah khairan. Añárar dase mufti sáb huzuror beci wazahati jowab boyan loi dase beci dil kúci óiyi. Onottún arekkán hotá fusár lowa foribó de. Ehón duniyair dase fura duniyair hálator saile yián hotá ekini de ki, honó ekkán dece arekkán decóre kessú dabau dhali, mojbur gorí, eén gor, oón gor hoi gorai no fare. Yá zar bote te ziyánor giyán dec hísabe, ére kessú fura duniyar kessú niyom kanun asé. Kanun hísabe zargá te mustokil. Tóile honíkkare honíkka dabau di no fare. Há, albotta mocuwara maiddyome eén goille gom óibo, oón goille gom óibo, yián goró, no goró, ílla kessú fáisala gorí fare. Fáisala ín amolot no óiye. Tóile endilla ze hálot ódde óite gile, ehón filhal añárar ze Rohingya asé, itarar hon obosta, mon mikká onottú, itarar mustakbal keén óibo fán lage ze. Ar itara to keén gorón sa, keén goille ki gorí faribo? Hoillam baade mosola hól óibo. Alhamdulillah, beci cúndor sual. Añára asóle añára beggúne hoit fari de ki, zará kissú duniyair elóm rakí, duniyair nezamor elóm, takwini elóm, íba rakí. To íba dusára alami jongor fore, hás gorí zeéñtte lóti UN boinné, UN General Assembly zibá añárar hoi, íba zeéñtte lóti boinné, íba dusára jonge azimor moiddé cekostor húrda edde zará fate, itarar mazkánor uggúa dewaror nam óilde UN. Amerika, Bartaniya, yárfore ze ki Caina, to endilla Frans, Raciya. E fañs decór veto power ódde, ín itara fate ólor fokké accíl de etolla. Etolla UN or moiddé cúdu fate ólor hotá sole. Hás gorí cekostor húrda Recep Tayyip Erdogan beci mati sar. Yáni fañs decór átor moiddé fura duniyair manúicor tokdir wabasta tákon hoddé yián honódin ói no fare hoiyóre e foijjonto hoyek boyan di félaiyé. Ziyánolla buli íbar fisóne sáaji soledde yián gotá háliya niuzor moiddé aiccé, íbare zeén aiyédde elekcon óite óite zeén hotái di féli fare duniyaittú ba monsobottú. Accá. Yián gotá háliya niuz. Onorá honikka kéyal goijjón de óibo, beci Assaba Irakor uggúa boro fefaror hawala diyóre beggún asíl. Hotá óilde, ei ze UN asé ba oinno giya ól asé, dec ól asé, ziínor hañsé añára cekayot loi zai, Rohingya ólore engori marer Bormaiye, to itarar hók loi do giya goró, en goró, on goró, en hoi. Itarar kissú kanun ziín asé, ín kissú añárar mozlum ólor fokké asé, ar kissú bifokké asé. Zendilla niki añárar uore zulum ór, Rohingya koumor uore zulum ór, Filistini ólor uore zulum ór, itara zane de ki, itarar fiçor uore foredde gula barud ín. To furedde itarattú. Fore Amerika edde European mamalik óle ba oinno country óle fore funedde itarattú furani no ór. Há, itara insaniyotor buniyador uore kissú hotábattári tule. Maze moidde itara boiyóre resolution ól fas gore, kerardad ól fas gore. Zendilla niki e foijjonto Filistinor mosolar uore 1967 lóti loi tokriban 80 foijjonto resolution fas goijjé. 77 na 78 fas goijjé. Yíanor dara honó ekkán Israilor hanor uinoddo no lore. Uite zaleme zulum gorát asé, itara resolution fas gorát asé. Endilla alomi kanun ók, alomi giya ók, takot ók, itarar kissú beggúnor mojburi asé. Itara hoddúr zaiyóre ham gorí faribó, yián beggúne zane. Yián mane añí yián hoiddé no, hámaká itara zara siyasi etebare ham gore, itara behar yián hoiddé no, itara átir dat ibá yó laibo. Ke duniyaiye ehón buzí félaidde, jihad namor honó jinis nái. Mozlume nizor hók loibolla ziyán gore, yíanoré Islame jihad hoó. Ar ekzonor zulum gorónor nam jihad no. Ite añáre maredde tolla añí giya loi, añár bíça hári loi félaile, añáre mari nelai diye añár górottu, itar birudde mukawama gorón, yíanoré jihad buli hoó. Etolla Filistini tonzim ólore jihadi tonzim en hoó. Kintu duniyai ola óle ki hoó? Terrorist tonzim Hamas. Ehón Hamasore fura duniyaiye terrorist hoile Hamasottu yíanor honó gurutto donor, ahmiyot donor hotá no. Ene añí dure mesal didde, Oinno hás hotá hoitó zaiyum de yián nam no. Ek to ki duniyai ola óle yián no zane, fura duniyar kissú tejaroti ba safaroti mojburi ól asé, ziyánor dara ítara hoddúr zai faribó, yiáno fura duniyaiye zane. Zalem ze zulum gorer, Borma terrorist hókumote, NLD aiyók ba fouji sorkar aiyók, ítara ze zulum gorer, ítarar zulumor moidde bair decor awasi báiye hono haz no goribo de, yiáno íte zane. Tóile beggín zodi zane de óile, mocuwara nan zodi wakiya de óile, enferadi toror beggín, lojik beggín thík asé, sóhi asé. Kintu milaito gele ki ói zagói? Bedecá ói zagói. Ekkán fir thain no fare. Yiánor moidde ei Rohingya mozlum koum ibá goribo ki? Rohingya koum ibáttu gora foribo de. Ítar uore zettór moidde Rohingya koumor fiçor uore mair forer, tóile ki gori luwa foribo, iín ítattu báfa foribo. Ar zone báfe no, añárar Hoti Cáh huzuror ziba mochúr ceer asé, har gorure hone dúa dibo hoó de, ibá ki Dec Bidec TV-r hoó giyan moidde asé. To fúnile bála gorí, ei hísabe UN e ók ba Amerika ók, UK ók, honikka asól haz no goríbo. Asól haz ki gorá foribó? Nizottú gorá foribó. Nizottú goríle zettór moidde waladator cómoi óibo, cúlha dhek mara nizor ham. Te bairor gune beci kucíc gorí faribó de, kintu asól ham no óibo. Etolla bóli asól ham nizottú zeén gorí fare, eén gorí gorá foribó. Há, átir dát hísabe lidar zará asé, ítarare yó hamot laga foribó. Ítara ói siyasi foram ziín asé, íinor moidde hámaká tuñí nizor haz goittó gile, nizor bíça loitó gile, hámaká tuáñre terrorist hoibó. Terrorist no, terrorist kiyá hoitó, añí nizor hók loidde. Tuáñra e foijjonto ki loi dibaijjó? Ítarar giya mojburi ól, ítarar nakamiyabi ól, hékmotor sáñte tarár sámne tulí dóri nizor koumore terrorist honottú aró jongi atongobadi honottú basai luwan, yián óilde bair decor zará lidargiri asé, ítarar haz. Nizor hók lon, zeton marat táiba, eton cíkar gorat táibo. Yián óilde goto kissúdin age uggwá Naksal Maowadi zará hoó, to Bihar edde giya ólor moidde, fahár ólor moidde asé, íte ekkán hotá hoiyé. Hátiyar ibá tulíle maincé hók de de. Zeton foijjonto hátiyar no tulíba, eton foijjonto tuáñre hók no dibo. Añár hotá kúlasa hotá óilde, ham e saidottú átir dát táa foribó, o saidottú hamó gorá foribó. Uzu oñlot gí no uçé. Uzu oñlot gí no uçé. Te ar ziín añí o saidottú gorá foribó, zongol ola giya gorí ói, iín bair decor no. Añí Indiyar moidde tákir, Bangladecot tákir, kemfor moidde, tuñí edde añí arsa goríbolla en hoóidde honíkkare en no. Yián boddumani no raikkó, beci añárar decótta maincór akól beci saf to, endilla thaniyó no loiyó. E decor moidde no, bóut zongolot zaiyóre, tuñí age dec iánottú Indiyattú zogói. Indiyattú zaile Indiyar sorkar loi tuáñr loi edde añár loi honó taaluk no táibo. Añár decót añár zongolot tákiyóre zetodin basilam etodin ham goillám. Añár zalem zará añár bíça edde giya loi féille, ítar birudde zuddó goijjum, yián loiyóre, ei nozoriya loiyóre ham gorá foribó. Ehón yiánor moidde aró kissú sual endilla gorí boi táke de manúice, to huzur zará goler giya gorer, ítara to endilla endilla ó en hoór. Ítarar nozoriya hámaká, ó ítara to forikkár moto, ítara to cúndor maiya bani zagói, ítara en gorer, ítara en gorer. Añí edde onek gom manúic zodi no zaidde óile, hámaká dec iánor luwa foredde óile, dec iánor hók hásil gora foredde óile, te eçe goille de ítarar mojburi óile de, ze aiyér ítare welcome gorí, íte kissú bone no sai. Há, toi íte ziyán bála haz gore, faharadari gorer ba eçe bútore zeddúr haz gorer, yián e koumolla gorer ni, ar nizor koumolla gorer ni, ar hórafi gorer. Maze moidde e suzuke zaiyóre íte golot haz gorer, maincór maiyafuain taner, yián gorer, uán gorer, yián ítar mojburi loiyóre íte zati toror gorer de. Eçe goille de íte forista no. Ítare uggwá maiyafua biya dito gele añárar decor moidde forikkare hoiye ban, forikkare ken maiyafua de, to maiyafua no dile kiyangor tor boni boi táibo na? Íta tui to biya gora fore, íte entu thani uggwá niye. Thani uggwá to moidde niye, ó, aze hode, añárar maiyafuain taner ar sawale. Beggín bafi sinti yore, koum ibáttu ham gora foribo, koumor kaidin zara asé, ítarar befare bodgumani no gora foribo, nizottú ki zimmadari asé, yián goribor kucíc gora foribo. Aziyar kúlasa hotá eddúr. Allah samne oinno honó din endilla tazkarar toufik óile hoiyum buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macállah, jazakumullah khair. Ar mufti sáb huzure kafi tobsora, tazkara goijjé. Tóile hárek zonor tazkara hono fottí zonottú buzá táibo, fottí zonor muafek óibo, fottí zonottú háribo. En zoruri yó no, endilla óiye dó nái. No háribo, galali gorá no foribo. Galali gorá no foribo, tonkid gorá no foribo. Asóle mufti sábor moksod ar añárar moksod honikiyóre tonkid gorá, honikiyór bonnai gorá, honikiyór tarif gorá, dui tula, enten kessú no. Zin añárar elóm hísabe, añárar jankari hísabe, añárar híbira hísabe, zeddúr zehénot aiccé, tañá de asé, pec goillám koumor pec goillám koumor hañsé. Zattú mone hoó te. Zattú mone hoó te de asé, yíanoré fúnibo, gour goríbo, mone no hoilé ki ham ekkán gorí fare niya? Te arekkán ciz de asé, añí akérottú fura koumoré yián guzaric goríbolla saidde. Añára zibá uggúa gail súil diyar torika ektiyar goijjí, ekzone arekzone gail diya. Diploma hásil. Diploma hásil goijjí. Bidiyur cókolot ók ba odiyur cókolot ók, fólana fati endilla, dosana fati endilla. Te mufti sábe hoó fán, aró oinno oinno ulama ókkole yó yar age hoiyé, nitto hoóat asé, ar yián ekkán hákikot, yáni hár afrador mazé gom ó táibo, hóraf ó táibo. Tóile bekkún hono foriska no, ar de asé sáhaba keramor fuain no, iín Allah taala dairek asmanottú ekebare faisala gorí óre di feçáiye, endilla kessú no, ítara ekkán ettór ham goilló buli insán hísabe golti hámaká óibo. Yíanoré beci gorí tanile, sulaile, Urdu de asé, cáer ókkol uggúa cáer foribó, جو جلاتا ہے کسی کو وہ بھی جلتا ہے ضرور، شمع بھی جل جاتی ہے، پروانہ جل جانے کے ساتھ۔ Te mombatti de asé, oine mombatti dórai diyó de, fúta furat dibolla. Kintu eçe óto de onor sairó mombatti yó uri zargói. Añí gail diyum, añí ói kon toi ba añár fua, añár báina, añár nati, añár de asé honó ristadar. Ite hóraf mani gail diyóre honó mosala hól no óibo, bahár surot. Hóraf asé, hóraf asé de yíanoré buzái donor torika Islamor maze asé. Ulamaye keram ókkole inoré bar bar buzái de. Mowaiza hasana loi, cúndor alfaz loi, "Ó báiyain ókkol, bazi ókkol, mor fuain ókkol, nati ókkol, éilla no goijjó. Tuáñra goródde yián gom ham ni, kintu eçe fecáfor fúça uggúa forera. Ín dut accíl, fecáfor fúça foijjé de há no zaibo." Te endilla cánti muke, miça muke buzái dile onor hóraf fua gom óibar acá asé. Ítare gail dile gom uggúa asé de, ítara ítare gana de tolla. Te hoddúr muúmikká duñriyóre hóraf óibar asé. Tolla gailor torika no, miça